Biru bola, biru bola. Kasi ruang, kasi ruang, Belo, Belo, kasi ruang. Main. Uang alat 300 itu sudah. Dekat RF ya. Pindah. Yang beta kan cuma basah-basah di sini. 100.000. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Adonai FC, keluar 11, masuk 6. Tidak, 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 tidak. Barang. Yang parah itu uang negara. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari GAP, keluar 17, masuk 66. Dia tendang begini bola balik lagi nih. Dia bilang main kurang keras, ya, kurang keras. Seng ada roko lai. Ada roko lai. Ece! Ece! Ece ada stres nih. Pindah. Kaluar, kaluar, sini, kaluar. Bale, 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 bale. Pulang, pulang, pulang. Main. Bola kawan. Aduh, papi, memang. Bola kawan, bola kawan. Biru bola, biru bola, biru bola. Lagi, lagi. Tahan, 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 tahan. Demikianlah babak kedua antara Adonai FC melawan GAPS dengan skor sementara 1 sama, dan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.